Hahú hadesan saudozu Max Stahl to'o iha Timor kuarta ne'e, atu valoriza saudozu nia kontribuisaun hotu ne'ebé hala'o ona ba rai ida-ne'e, mak Parlamentu Nasionál sei presta omenajen ikus ba saudozu nia hahú hadesan nu'udar parte ida husi sidadaun timorense ida ne'ebé mak kontribui ba libertasaun pátria. Hodi hala'o abertura ba relasiona ho ohin loron ita sei simu saudozu Max Stahl, ita sei simu ne'ebé maka iha aeroportu internasionál Nicolau Lobato. Hanesan Parlamentu Nasionál nia deklarasaun tuirmai ita bá akompaña Primeira Vise Parlamentu Nasionál Maria Angelina Lopes. Di'ak, hanoin responsabilidade Estadu Timor-Leste nian atu presta omenajen ba saudozu Max Stahl, ne'ebé ita rekoñese nia nu'udar erói ba nasaun ida-ne'e, tanba nia maka fó sai notísias ba mundu kona-ba masakre Santa Cruz, i liuhusi ninia filmajen ne'ebé maka nia konsege grava demonstrasaun i no mós tortura, ameasa no saida, atitude kruél ne'ebé maka militár Indonézia halo iha tempu ne'ebá, halo mundu nia matan nakloke katak buat ne'e la'ós drama, maibé realidade. Entaun, Estadu tomak simu saudozu Max Stahl nia hahú hadesan ka nia sinzas, atu hatudu katak nia parte ida husi sidadaun timorense ne'ebé maka fó kontribuisaun ba libertasaun da pátria. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak deklarasaun Primeira Vise Parlamentu Nasionál, Maria Angelina Lopes. Husi Parlamentu Nasionál, ha'u Guilhermina Franco, Domingas Soares, Vileikas Postura.